Perkenalkan, nama gue Ariel. Gue adalah NPC Indo yang sedang bekerja di Jepang. Ini cerita gue. Makan es krim di Jepang sampai sakit tenggorokan atau batuk-batuk. Day 3. Hari ini gue beli es krimnya di Family Mart yang jaraknya sekitar 90 km dari apartemen gue. Ya betul, tempat kerja gue hari ini jauh banget, tapi ya dinikmatin aja ya. Es krim hari ini namanya Gishiri Manzoku Chocominto, yang artinya es krim Chocomin yang padat dan memuaskan. Harganya 238 yen atau sekitar 26.000 rupiah. Es krim ini es krim Chocomin favorit gua. Walaupun rasa minnya lumayan kuat, rasa manis dari coklatnya juga masih kerasa banget. Bagi yang suka Chocomin, recommended banget sih es krim ini. ご視聴ありがとうございました。